Ganto un istor, un bidennoù un tammig bihan. Allez, un istor. Nag a blijadur! Oh, nag a blijadur en deiz all en anteramant! Oh là, spontus eo. Ya, evel-just, e-barzh an iliz, tout an dud a oa sioul evel-just, trouz ebet na netra. Hag a-greiz-tout, petra zo bet klevet? Ur pellgomz o seniñ mat atao 'barzh an iliz. Ha setu evel-just tout an dud o klask oh putain, daoust ha n'eo ket va hini zo oc'h ober tout tud aze? Bon, setu lazhet evel-just un telefon gant pep hini. Met ur pennadig goude-se, dre un tu-tud adarre an telefon 'darre o seniñ. Hag a-benn ar fin, an dud o deus komprenet e oa an trouz o tont eus diabarzh an arched. Ya, ya. Ha met an deoc'h an aze 'vez kavet drol, hein. Ah ya, ah ya. Ha iskisoc'h c'hoazh eo evel-just pa vez klevet respont. Ha da ya, da ya. Non, mais peseurt an dud zo aet da sot gant ar machinoù e-mod-se, 'gav ket deoc'h? Non, da me soñj din atav. N'on ket evit reiñ lezenn evel-just, hein, peogwir bon, 'z eus ket pell zo, 'm eus ranket prenañ unan ivez. Un telefon godell ivez bihan, pa unan mod nevez, hein, c'hwi 'oar, d'ober fotoioù, d'ober skrivañ, kas tekstoioù. Bez' eus moaien telefoniñ ivez, hein, ya, ya, a-benn ar fin. Ya. Non, mais ouzhpenn, bon, 'm eus ket komeret da c'houde ez on aet 'barzh ur stal, 'm eus ket komeret na Bouygues, na SFR, na petra, nag Orange, me 'm eus komeret Free. N'on ket paeet evit lavaret brud diwar o fenn, met me zo da lavaret deoc'h perak em eus komeret Free. Peogwir ganto e veze ket ker un euro ouzhpenn e peus meur a dra, em meur a dra. Da gentañ e peus ganto e peus fri-furch. Ah, gant fri-furch e c'hellez gouzout a bep seurt ar pezh a zo er bed quoi. Peus ket met skeiñ tak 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 fri-furch e kavez tout, tout, an aze zo disheñvel. Bet peus ivez fri, fri lipous e-lec'h ma vez moaien kavout penaos aozañ ur pred pe un dra bennak. Setu an aze zo interesant ivez. Bet peus ivez fri kurius. Ah ya, gant fri kurius e ouezez tout ar pezh a zo diwar-benn hemañ pe hemañ pe ah, an aze zo plijus-kenañ, ah ya ya. Met pezh zo gant fri kurius e rankez ivez kemer fri ferrus. Ha fri ferrus ben, a zo ar memes tra met an dud a oar tout ar pezh e rez te quoi. Bon, neuze n'eo ket ken interesant met dister ober, ret eo kemer asambles. Bon. Bet peus ivez fri, fri chubennañ, fri bazhvalan. Ah, gant an dra e c'hellez mont da welet peseurt pitod a vije plijus da gaout merc'h pe paotr bremañ forzh petra. Bet peus ivez, met neuze kredit ac'hanon, fri lous. Ha gant fri lous, feiz, e vez gwelet traoù 'moa ket soñj gwelet james hein. Ha war ar skramm e gwelez merc'hed, paotred, paotred ha merc'hed pe merc'hed a bep seurt, forzh peseurt tu, biskoazh 'moa ket gwelet traoù seurt-se. Fri lous, an aze zo interesant. Ya, ya, non, non, mais giz 'moa lavaret deoc'h, an dud zo aet da sot gant machinoù mod-se, oh là là, là. Penaos? Ya, mais penaos em boa soñj echuiñ dija gant an istor-se? Peus ket soñj? Deo, dont a raio, dont a raio. Ya, ok, n'eus ket. Koulskoude, ar fin, ah ya, un dra zo. Fri, c'hwi zo tud desket evel-just hag e ouezoc'h mat, fri e langaj saozneg a zinifi fri evit netra. Beajet ho peus fri kwa. Met n'eo ket evit netra tout an dra-se memestra. Hag ouzhpenn fri a zo mestal lip pe frank. Ma n'eo ket sur e vije gwall frank gant ostilhoù mod-se, ar c'hontrol eo me soñj chadennet ha kabestret mat on gant ar pellgomz en deiz a hiziv. Hag ouzhpenn evit echuiñ justamant e va deoc'h krakoù mod-se, pezh zo du-mañ forzh penaos. 'Vez ket kaptet mat gant ar pellgomz. N'eus ket re zo kechamant. E-barzh un toull emaon, un toull evit an telefon. Ha me 'lavaran deoc'h tudoù, kaout ar fri e-barzh un toull, pa n'eo ket interesant. Setu, bennozh deoc'h.